Saluton al tiuj, hodiaŭ mi estas je la bushaltejo, ĉar mi devas preni buson por iri al la urbocentro por fari kelkajn seriozajn aferojn. Kaj jes, estas la dua filmeto en la reala vivo, kaj mi ne havas multajn aferojn diri al vi. Nur que mi daurigas mian laboron pri la cursoin kiuin la cursoi kiuin mi preparas pri Esperanto komprenebre. Mi plibonigas la blokojn en Minecrafto por prepari la alfabeton por la cursoi, comprenebre? Mi controlas ĉu la buso alvenas aŭ ne. Jes, kaj mi ankaŭ daŭrigas la skribajn kursojn. Ĉar mi pensas ke mi preskaŭ finis tiujn aferojn. Vi devas sti, pardonu min, ke kiam kutime mi ne sufiĉe dormas, do mi estas laca, do mi scias ke ne estas la bona momento por filmi mi mem, sed ne gravas. Ĉar estas la reala vivo. Do, ĝis!